Телевизор вовшахтоьхча, один поезд, цхьаъ хилла ца Ӏаш, масех поезд вовшахкхетта цигахь. Но полицехь зарегистрировать йина уьш кхиъна бац. Харцонна каш ду тапе. Дехьа дерг, цхьана ялх накъост цхьаьна оха хӀара вовшах долуш дара, сехьа дерг. И вовшах далле аьлла, оха эцу капеш вовшах. Зуда ю, Хьава ю. Ша йитина йолушехь, ша елча, ша лечкъа бисер ду цо, цуьнан улле дӀайоьллуш ша воле. Веши цуьнан улле дӀа ца яьлла иза. Цуьнан цара ю. Тапи цара ша ве вовшахтоьхча, деанарг ткъех стаг ву, но вай цӀахь масийтта даза язъеш гина, ас шайга хӀан-хӀа, иштта дацара аьлчи, ас и аьлча шайн хӀинца бахбелча цара хийца ца хуьйцу. 88 стаг вари, цхьара стаг вари, ша чо чирмой вацара, гӀаш такхой дерг шайга вовшахтоьхчи цхьана стаг. ХӀокхунца тапица баьхкинарш, тӀехь тапина, тӀехь баьхкинарш, ша вега цхьа ткъех стаг бен вац. Цуьнан вешин бераш, церан зударий, церан бераш царна. ХӀокху тӀаьхьа Абдул-Муслим хӀара тапин вешин зуда ю Эпси. Важа цуьнан кӀант ву Эмиль. ЦӀахь хӀокхузахь дукха язйина, эцу интернет чохь басуна, хӀан-хӀа, ас аьлча, тӀаккха цхьа хӀуьттан баккха моьтту царна. ХӀокхун йоӀ мисс Парижа хилла юй, мисс Франция хилла юй, яц, ца хилла, мисс Парижа, Франция, цуьнан дагадеъна хилча, хӀара вай корта цуьнан хьабоккхур ю. Эпсех кхоьруш цуьнан шичой, шичий бераш, Парижера мелла гена болу баьчча, Ницце, цу метте дӀахӀиттина уьш, хӀокхунах бевдда бахьана. ХӀунда аьлча хӀара хаза нехан тур декъош лелла ю. Я тапига цхьаьна дерг хӀума ойуш яцара, Шейла ю ша цӀера. Эпси ю цӀе. ХӀокхо цхьа уьш выставке бовлуьйтур бацара. Цо уьш цхьа мисс хуьлуьйтур бацара. Цундела иза цӀа далахь цхьаъ ду, шозлагӀа далахь, тахана шун массарна интернет ма йоьза, шун массарна лаха ма хаьий, мисс Франции, 21 год, второй, третий, любой аш шу хьаэцаш, цӀаллиг цӀа цигахь цхьа чирмой карор яц шуна. ХӀунда карор яц цигахь уьш ца хилла дела? Цхьаллиг цхьа чирмой ца хилла шуна. Шадерг чирмой вар воцуш, хӀара масала, СаӀид ву Тукаев, офицер иностранного легиона. Бохуш вай. Цхьа дош хаьара цунна, ассаламу Ӏалайкум ала хаьара цунна, кхидоцург цхьаьнгга цхьа гӀазкхий дика дийцара, нохчий цхьа а ма ца, хӀунда аьлча зуда мечиг я, казачка я. Цундела бераш, кхин баш, тахана долуш долу бераш, кхин шаьш нохчий ду алар дуьйцу, цхьа а кхин хӀума хууш дац. Иза хьаоьцур вай Джабагиев Мухьаммад. Иза Францехь вехна ву, Парижехь вехна ву, под Парижем Булонь волуш гӀалахь вехна ву. Цуьнан доьзалхой дукхаберш цигахь дӀакхаьччул тӀаьхьа, цхьа хӀинца вай долуш долу хьал шуна хаа хир ду, маршо яьлли, со хӀинца Европехь, суна хӀара деза, важа деза бохуш, и хӀумаш эцу хенахь дийцина. Иштта дукха доьзалша, иза Джабагиев доьзал, вовшах а бовлий, зуда шайн кхаа йоӀ царна дӀайоьду, и кхо йоӀ цул тӀаьхьа кхин баш вайн къоман боху ду, вайна, нохчашна, гӀалгӀашна, кхин цхьанне пайда хила бац уьш. Кулиев Мухьаммад вара, Кулиев вара, цигахь Францехь вара иза, цуьнан йоӀ хӀинца елла, шо дац, цхьанне хӀуманна кхин, къомана цхьанне хӀуманна пайда ца хили. Любой аш чирмой варах хьаэцча, цхьаллиг цхьа да таханлерчу дийнахьа кӀант цхьа хилла вац, зудбераш. Вай цӀахь болчарна галдаьлларг царна цхьа, ахь шадерг дуьйцуш ца хилча, нахана, нах тӀех ца кхуьу цунна, тӀех кхуьийла яц, хӀунда аьлча даима иштта чӀогӀа оццул хилча тӀаккха Берлине муха кхаьчна? Хьалаьцнера иза, чу воьллинера иза, немцоша караваханера иза. Ӏабдурахьманна таханлерчу дийнахьа, Ахтарханов Ӏабдурахьман, тӀом болчарна дехьаваьлла ву. Цуьнан хьекъале хьаьжна, эцу немцоша цуьнан мах хадабо я, цара цуьнга арме гӀо ца олу, тӀом бе ца олу, концлагере цара ца вохуьйту. Цул тӀаьхьа американцаша Берлин хьа а яьккхи, гӀазкхаша царна Берлин хьа а яьккхи, цара хӀума лелийча, Ахтарханова американцаша шайн сектор ответственность цига дӀахуьйту цара, цигахь латто цара иза, цунах пайда цара оьцу, цара эцарца пайданца таханлерчу дийнахьа Советолог алар хьалха совет пачхьалкх йолчу хенахь. Советологаш юкъахь, царна юкъахь, дикачарна юкъахь диканиг а воцуш, уггар диканиг лоруш ву иза. Цо язйина йолу книгаш ас айса со исторический факультетехь доьшуш волчу хенахь, 1996-чу шо ду, 6-чу шо ду, 6-чу шо ду. Со доьшуш волчу хенахь Шелинский райком партии воьду со, цигахь цаьрга интервью эца деза, цара болх муха бо, кхидерг хьажа веза хьо олий, со вогӀуьйту, цара задание сан хӀума яра иза. Стол тӀехь йиллина, вахьийлина Абдурахманан книга яра. Аса элира, и муха хуьлу райком партия, коммунист долуш Абдурахманан книга ван ю аша йоьшуш элира. Второй секретарь райком партии вара иза. Цо элира, массо а коммунист, цхьа жимма райком партия хьалаваьлла волу, царна тӀедиллина ду, еша езаш иза. ХӀунда аьлча цо санна дика, цуьнан санна дика коммунистический партии чуьра дӀа йовзина стаг вац. Цундела цара советский политикех кхидерг бохуш, эзаршкахь, миллионашкахь арахецна книгаш юха а тоттий, царна обязательном порядке Абдурахманца бохург еша езаш, Ӏамо езаш хилла. Оццул чӀогӀа цуьнан мах хадийна стаг ву иза. Цуьнан мах хадабар дешарца доьзна ду. Ас шадерг дуьйцург, ас юх-юх бахарх цец ма ду, но дешар Абдурахманца шадерг ца деза аьлча, и немцой дехьаваьлла аьлларг ца деза вай цӀахь болчарна, хӀинца дукха хан йоццуш язйина книги тӀехь отличник ву бах. Отличник ву, хуьлу иза, удовлетворительно, удовлетворительно, историю йоцу по другим предметам мухлевал. Но хорошо знал историю, стеган дика хууш хилла, немецкий мотт дика хууш хилла. То есть отличник ца хила гӀерта, отличник ца хиларх хуьлуш вац хьо гений, къоман пайде стаг. Цхьа отличник воццушехь, кхечу пачхьалкхехь, немцой пачхьалкхехь, ша вуй хаийтина, ша вуй хаийтина цхьа ша дуьненна нохчий бовзийтина стаг ву иза. Цхьана стагех даьлла беркат ду иза. Цхьана стага цӀе яхийтина массарна нохчашна хьажахь эцу хенахь. Цундела шуьга хӀоранна дин къоман цӀе хийцадо шуьга. Дикачу агӀо, вочу агӀо. Сайн яц. Таханлерчу дийнахь хьаэцча, хӀинца кхоалгӀа дакъа ду диаспоре. Уггар дукха Европехь нохчий, гӀалгӀай,